Molweni nonke, ndibulisa bonke abantu abakhona ukuzothi bye bye kule ntombi. It's not easy for me to stand phambi kwenu ndizothi bye bye kubulelwa. Ubulelwa ebeyintyatyambo pha kwamkhuthukana. Akukho easy kum, ndigevezela amadolo. I don't know what to say. Ndise-lost, ndisahlangahlanganisa, ndiyazibuza ingaba ngubulelwa. Ndimjongile nakwalidonga kungasangasaphakama avuke ahlabelele ashukumisele holo yonke ngoba ibingumhlabeleli. We grown up ekhaya sicula sonke, sihlabelela sonke enkonzweni. Sikhuliswa ngumama omthanda kakhulu uThixo, umama omkhuthukana, wasikhulisela enkonzweni. That's why ubulelwa asuka khona. That's why ebekwazi ba omelele kwizinto zonke ahlangana nazo, umbone engawi, athi stand still noba imeko azivumi. Ebenikezwa amandla nguThixo wokuqhubeka nobomi. Sometimes besikhe sikhale. I remember 2 days before ayo admitwa hospital, uyandifonela uthi ka indibiza uthi makaravi, athi makaravi andifonele. Ndisuka kuye ngezolo ndafly to East London. Ebendibizile, it was Sunday ngelo suku ndisiza apha. NgoLwesithathu ndajika, ngoLwesine uyandifonela. Umuntu ebendimshiya ekhala ngenyongo nje kungekho nto ininzi akhala ngayo, ehamba ehleka kumnandi sisohlukana sihleka. NgoLwesine uthi makaravi, hayi le nyongo indifumeni andiyazi uba ndithini, ndiyafa mntasekhaya. Khandizamele umuntu azondinceda ngoku ndiyafa. I need to go to the doctor. And I believe, hayi bo, umuntu endimgqibela izolo sesithi uyafa namhlanje kwavele kwagevezela amadolo. Ndakhawuleza ndafonela ubhuti abathi nguHerbert ohlala kufuphi kunaye kuba akululanga le ntombi yazocula apha eJoburg incinci. Futhi ithi kayithethe ithi hayi ningamnaxhala, ndizawukwazi uhlala kule Joburg. Athi sometimes kasibuza uba simbona uba umelene nobunzima, sithi hayibo ungabuyi nje ugoduke ukuzopholeka. Athi hayi, mna ndiziswe nguThixo kule ndawo, futhi nguThixo ozandisusa kule ndawo. Eze basilapha nangoku, nguThixo othathe isigqibo ngobulelo. It wasn't easy, it wasn't easy. I remember kwezi ntsuku, it was Monday, sisesibhedlele. Ubulelwa sifonelwa ngugqirha sisuka kwenza ivisit ngo-3 o'clock siyobona ubulelwa. Simshiya ephefumula ngamathumbu, kunzima, bekunzima kakhulu ebomini kabulelwa. Akululanga ukuthi ubulelwa sithi makalale ngoxolo ahambe, but the way aqaqanjelwe ngayo kwesasibhedlele. I remember sifonelwa ngugqirha sisuka kwenza ivisit ngo-5, sisuka kwenza ivisit ngo-3, ngo-5 ugqirha uyafona, khawulezani niphinde nibuye. Athi kuthi ndihamba noJunior nomama, athi unesokhona hlala napha egumbini nilinde ukuba ubulelwa uzasishiya nanini na. Sinibizela nje just loo nto. Bekubuhlungu sikhala. We prayed and God, simthandazele sinethemba lokubulelwa unamandla sozasishiya. Sathandaza i-4 hours. Wathi ugqirha nizambona ngoba omatshini kubhalwe 0 if ubulelwa umtshile. I remember bendisigqumile ebhedeni yakhe, ubrother wam emhagile ephezu kwakhe, ephefumula ubulelo, kungekho themba loba kungekho nto ethi kuthi angasishiya. Ndava xa kuntintiza omatshini, ndatsho ndisukile. It was easy, but
nathi siyamkhulula ubulelwa. Usebenzile umntana mama futhi uThixo umthathela kuye. Simbonile esebenza esiwa evuka phambi kwethu. Sisolinto iwili kaThixo utshilo umfundisi obethetha kule ndawo. Siyabulela kakhulu kubantu bonke abakhona kule ndawo.